dúspáire bhhailm chuide a bhúirt suas go Bertchaine fíorthábhachtacha in seáine an chéadna acab sin sinní méri I chain caithirlach údras na Gaeltachta. Gur míle mágad bhéris. Gur gí fáid mhóranta. Bhhailm cóáda sa dhéana leis na búteoirí agus le chuileganna a ghlach páirt in Gradaim na Gaeltachta fiche trí. Armuachas agus móbhuiachas a choirniúil den éan Rónan agus éan atá bhfuil anobair go deo déantacha leis an seaarmanas agus an tahantas is dócha an rud is mú agrú. An áirt ag bhfuilm míle buchas réile údras na Gaeltachta san an chuidú agus an sim a chuirse de se in the Coslacha im Líana agus in achan cólacht sa Gaeltacht fud na tíre. Gur míle maithagaí? Táid iontas éasta? Thar cheann ceoltaíoga go chasearge agus thar cholagan eile a bhrá bansa cob leis an tugra heisce chasearge bhhaling ar muochas ghlacha le húdras na Gaeltachta agus le mehel Gradaim na Gaeltachta. Is muide glúnsaí agus deirtar go fúnatá se an Ghaeilge chuineáil sláán. Chu sin tá takeíochta agus deisinaí I teastáine. Tá gin imachtaí agus féilsan nach ceoltaíoga chasearge, deisin na rúne, forbairt síana a geol na hóráin agus nói na skillan na tanga in dímpelach nádar a hain. Míle maithagaí as an Gradaim seo agus gur maith go dras na Gaeltachta agus an chun agus an takeíochta chuganstar Ghaine FM blian. Cahamud stóthaí buchas mór ghlach leis an mórt stúr agus an coiste agus cóirle chan agus an coiste stúr taine seo nó taine hoscilolta. Agus bhfuil sceart ráid. Gur míle maithagaí. Dermot cógáirteas le a hamdana istátheach an seániu. Teagmuid le go leir an dúchlann tan le atha éireide agus sílim sa ggóil an tá dearag árinne éirid partnerí agus éirid agur sí tá cóibrelin. Ar cheann an chuisteala go gána, sé dí Eileen Davis fallíire an tafigirt a easfara agus ar cheann ó phobal I lí bhhailún ghlacha go fónmhór leis an Gradaim seo. Chumáile sin bhhailm go gúbhdeoch muid I lí in seo an nót, mar a chuimde gom le ónúmid ó hin. Is drám a chóidimirce, drám a chóidimirce ó bhád síos na blianta, agus drám beidir dapin síl céine a chutá I gimot a gúnaí. Well, rud a bí réití agam sa head búla, so tamid le chéile sin charchan cáiste farbar bhói agus foran inad ní Padraig agus poblgaí dóra le go léir. Bhhaile mógaíthas a bhla údras na Gaeltachta is an takeíarta le go léir a thurann sibhdún agus caiim ré cos le an eile sa teamra seo timachrísastí in san airnal pobl. Agus sin rud a chodín linne an obair seo a dhéanú. Gur míle maithagad as san Gradaim sa bhrunarin. Tá cócham an thoncha in, séim an féad bód inúh. Agus is deasa go féirín chóide a spachtaín ó údras a Gaeltachta. Ní chuine bháid na mór a níos foiidir díoch ceann na chéadhí go bhfuil rá ná búteoirí ar fad chunig sin seo drám ví dáráid an gáirliste ar fad. Ní sin nach onodíocht bheg an méid íirtas, formuid an gáir go 7 íirtas ar fad ar na Gradaim seo, agus bud ín chéad bbliana. Agus am heap gur léirú sin, agus feice na tugraí ar fad chunig sin is léirú sin na dosachpáire ar an réimse lehan aibre atá ar bon ag na heagris forbar a pobl. Bainnig í anan sása as an godéile gan tróna míle buchas agus méid bu ar an am sé ríist.